On raconte qu'au cœur des bois oubliés, certains croisent ce qu'ils n'auraient jamais dû voir. Aujourd'hui, dans les chroniques du frisson, voici l'histoire de celui qui murmurait en silence. Un mystère jamais élucidé. Il s'était perdu dans une forêt qu'aucune carte ne semblait reconnaître. La nuit était tombée vite, trop vite. Il n'y avait plus de bruit, même pas le vent. Et puis, au détour d'un sentier boueux, ils l'ont vu. Une silhouette encapuchonnée, habillée d'une soutane usée, sale. Elle flottait légèrement au-dessus du sol. Elle ne parlait pas, mais une voix a résonné dans leur tête. Je ne suis pas réel, et pourtant, je suis là. Ils ont reculé. L'un d'eux a chuchoté « Qu'est-ce que c'est que ça ?» Je regarde, mais personne ne me regarde longtemps. Mais plus ils reculaient, plus la forme s'approchait sans bruit. Vous m'entendez? Je sais. Pourtant, je ne parle pas. Je murmure dans vos pensées. La lumière de leur lampe a vacillé, et quand elle s'est rallumée, il n'y avait plus personne, juste leurs empreintes et une autre, inconnue, à l'envers. Bienvenue dans les chroniques du frisson. Traete el